Æхсæнадон палатæйы уыд регионалон цæстдарæн къамисы ног къорды æмбырд. Ахст адæмы уавæрмæ ркасты раздæры къамисæн йæ куыстым хъуыд фæци ауи фæдыл. Республикæйы Æхсæнадон палатæ сбæлвырд кодта ног кандидатты хыгъд. Раздæры командæйы куыстымæ фæлтæрддзинадæй пайда кæнгæйæ. Ног къамисы архайзæн æфсæттон службæ чиасы дахæм булкон Гецаты Валерий æмæ университеты пацахадон барады кафедрæй доцент Баситы Марат. Уимæ къамисы куыста раздæсты аргъуанты минæвæрдты юристы æмæ æндæртæ. Æмбырды къамисы уæнгты равзæрстой ног сæрдары æмæ æхсæнадон секретары. Свидар кодтой сæ куысты фæткæвæрдæмæ фидæммæ бонтты. Мы будем особое внимание обращать на вероятность. Нергумна фандаж дахан ахштадаман куждаттын фадаттым. Уйма маса суавар дарын самасын медицинон лаккатта сахужы кынын умадыр ламбынагыр кэшсыштым. Æхсæнадон палатæйы ма баратха канжытима ама бынаттон хиуна фаядыр ажа монжытимадыр амгушт кэнзыштым.